สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ I am ชนันพร รถจันทร์ and I am Zhenya Vashuk. We would like to welcome you all to our Meditation for Peace program. And I'm very pleased to share with all our viewers some further interesting information we have. Yes, but before we go into more detail, let's start our day right. We will start today with a clear and purifying mind. So let us meditate together with the Most Venerable หลวงพ่อธรรมชโย ต่อจากนี้ไปตั้งใจให้แน่แน่วมุ่งตรงถนทางพระนิพพานกันทุกคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาธิโดยเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายหลับตาของเราเบาๆค่อนลูกพอสบายคล้ายๆกับตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเปลือกตาอย่ากดลูกในตานะจ๊ะแล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไร้กังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำใจให้ว่างต้องเริ่มจากที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ต้องทำใจของเราให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดให้บริสุทธิ์ผ่องใสเราก็มาสมมุติว่าร่างกายของเรานะปราศจากอวัยวะภายในสมมุติว่ามันไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้นให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงเป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายในคล้ายมันเป็นท่อแก้วใสๆเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงเป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายในคล้ายท่อแก้วท่อเพชรใสหรือคล้ายกับลูกโป่งที่เราเป่าลมอัดลมเข้าไปกลวงภายในคราวนี้เราก็เอาใจของเราเนี่ยมาหยุดนิ่งๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือหรือเราจำง่ายๆว่าอยู่ในกลางท้องของเราเอาง่ายๆแต่ต้องทำความรู้จักว่าฐานที่7เนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้เหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือกลางท้องแต่ในแง่ปฏิบัติจริงๆเราก็ไม่ต้องกังวลเกินไปให้ใจกลับมาอยู่ในตัวแล้วก็หาหลักของใจเพื่อจะผูกพันใจเอาไว้
ให้อยู่บริเวณศูนย์กลางกายฐานที่7เราก็ต้องกำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจคือสร้างมโนภาพบัดในกลางท้องของเรานั่นนะมีดวงแก้วใสๆกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วขยสิทธิ์ขนาดใหญ่เล็กก็แล้วแต่ใจของเราชอบที่ใสเหมือนกับเพชรที่เจรไนแล้วไม่มีตำหนิเลยใสบริสุทธิ์อยู่กลางท้องหรือจะนึกเป็นพระแก้วใสๆให้ท่านนั่งเจริญสมาธิภาวนาหันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเราในกลางท้องก็ได้เอาอย่างใดอย่างหนึ่งใน2 อย่างนี้นะจ๊ะใจของเราชอบอย่างไหนเราก็เอาอย่างนั้นเป็นบริกรรมนิมิตเป็นที่ยึดที่เกาะของใจเราแต่การนึกภาพทางใจนั้นต้องใจเย็นๆค่อยๆนึกคล้ายๆกับเรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคยคล้ายๆเรานึกถึงภาพดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวเพชรสักเม็ดหนึ่งหรือน้ำค้างที่ปลายยอดหญ้าหรืออะไรที่นอกเหนือจากนี้ให้นึกคล้ายๆอย่างนั้นนึกธรรมดาสิ่งใดที่เราคุ้นเคยแล้วก็นึกได้ง่ายแล้วก็นึกได้ชัดกว่าสิ่งที่ไม่คุ้นเคยเพราะฉะนั้นเราก็มาสำรวจตรวจตาดูเราจะนึกระหว่างดวงแก้วกับองค์พระใสๆอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นเรานึกอย่างไหนง่ายกว่ากันแล้วรู้สึกสบายในการนึกเราก็เอาอย่างนั้นนะจ๊ะขนาดไหนก็แล้วแต่ใจเราชอบอย่างเล็กก็นึกเล็กชอบปานกลางก็นึกขนาดปานกลางชอบอย่างใหญ่ก็นึกเอาไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไรชัดแค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อนอย่าไปใจร้อนไปเค้นภาพจนกระทั่งปวดลูกในตาอย่างนั้นไม่ถูกวิธีนะจ๊ะนึกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอีกเหมือนกันใกล้วางใจนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆอย่างนี้ก็ได้เพราะวัตถุประสงค์เราต้องการดึงใจของเราให้หลุดพ้นจากความสับสนวุ่นวายหรือสิ่งที่เราไปผูกพันไว้ให้กลับมาอยู่ในกลางท้องของเราจนกระทั่งอยู่นานๆแล้วก็หยุดนิ่งในสนิทเราต้องการความหยุดนิ่งของใจเท่านั้นไม่ว่าเราจะนึกเป็นภาพหรือเราไม่นึกเป็นภาพก็ใช้ได้ทั้งนั้นขอให้ใจเนี่ยมาอยู่ในกลางท้องแล้วหยุดนิ่งสนิทเหมือนติดกาวชั้นดีไว้ที่กลางกายนี่คือวัตถุประสงค์เพราะหยุดเป็นตัวสำเร็จมันต้องนิ่งมันถึงจะมั่นคงมีเสถียรภาพใจมันต้องนิ่งๆนุ่มๆสบาย
นี่คือวัตถุประสงค์นะจ๊ะคือต้องการให้ใจนิ่งใจหยุดเพราะฉะนั้นเราเลือกเอาระหว่างนึกเป็นภาพกับไม่นึกภาพถนัดอย่างไหนก็เอาอย่างนั้นหรือนึกเป็นภาพจะเอาภาพไหนดวงใสๆหรือพระแก้วใสๆก็ได้มีความรู้สึกเกลี้ยงเกลาสงัดจากกามและบาปอกุศลธรรมทั้งหลายใจจะสูงส่งตั้งมั่นอยู่ภายในจะหลุดพ้นจากนิวรณ์จากกามฉันทะความคิดวนเวียนเกี่ยวกับเรื่องกาม เรื่องเพศเรื่องสมบัติอะไรต่างๆลาภยศสรรเสริญใจจะหลุดจากความพยาบาทความโกรธความขัดเคืองความผูกโกรธที่ทำให้เราร้อนจะหลุดจากความสงสัยในเรื่องราวของพระรัตนตรัยการปฏิบัติธรรมว่ามันมีจริงจะหลุดจากความเคลิ้มความง่วงความท้อความหดหู่เศร้าเฉาใจอย่างนั้นนะเราก็จะหลุดพ้นจากความคิดฟุ้งซ่านหงุดหงิดงุนง่านฟุ้งซ่านรำคาญใจมันจะใสพร้อมกับเบิกบานดวงธรรมดวงนี้นะมีอยู่แล้วทุกคนในโลกแต่ว่าไม่รู้ว่ามีบางท่านก็ไม่เคยได้ยินได้ฟังว่าในตัวมีอย่างนี้เพราะไม่มีใครสอนบ้างก็ไม่ชี้เหลียวใจบ้างก็ไม่เชื่อว่ามันมีสิ่งเหล่านี้แต่ท่านผู้รู้ผู้เป็นมุนีเป็นผู้รู้ได้ไปเห็นแล้วก็บอกว่ามีเป็นดวงใสๆที่มาพร้อมความสุขแล้วใจจะหยุดนิ่งอยู่ตรงนั้นคือไม่อยากจะไปอยู่ที่อื่นเลยอยากจะอยู่กับตรงเนี้ยตลอดไปขอบเขตก็ขยายกว้างออกไปใจก็ยิ่งเป็นอิสระเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นไปเรื่อยๆตั้งแต่เกิดมานี่เราไม่เคยเป็นตัวของตัวเองเลยเดี๋ยวถูกบังคับให้คิดอย่างนั้นพูดอย่างนี้ทำอย่างนั้นมันอยู่ในตัวเราเรียกร้องความเป็นอิสรภาพแต่เราไม่รู้ว่าอิสรภาพที่แท้จริงเป็นอย่างไรบางคนอยากจะทำตามใจตัวเองนั่นเรียกว่าอิสรภาพหรือเสรีภาพแต่ความจริงแล้วนั่นนะไอ้คำว่าตามใจเราความจริงแล้วมันตามใจกิเลสในตัวเราแต่เราไม่รู้ว่าเรากำลังตามใจกิเลสในตัวเราจึงเข้าใจว่าสิ่งนั้นคืออิสรภาพคือเสรีภาพแต่ว่าเมื่อไหร่ใจหยุดนิ่งในสนิทความเข้าใจของเราก็จะสมบูรณ์ขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งเข้าไปถึงจุดที่สมบูรณ์อย่างแท้จริงคือการไปเป็นตัวของตัวเองที่เรียกว่าอัตตานั่นแหละเป็นอิสระเป็นตัวเองถึงจะเป็นอย่างนี้ได้มันต้องบริสุทธิ์หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะแล้วจากการบังคับบัญชาของโลภะโทสะโมหะมันเกลี้ยงไปหมดสะอาดแล้วนั่นแหละจึงจะเป็นอิสรภาพจากการเป็นบ่าวเป็นทาสของพยามารมีเสรีภาพเป็นอิสระเป็นตัวของตัวเองหยุดนี่แหละจึงเป็นตัวสำเร็จอย่างยิ่ง
ที่จะเข้าถึงในสิ่งที่เราปรารถนาเพราะนั้นเบื้องต้นเราต้องมาฝึกใจให้หยุดแต่ใจจะหยุดมันก็มีกลเม็ดมีเทคนิคมีเคล็ดลับคือต้องผ่อนคลายสบายไม่คาดหวังอะไรทั้งสิ้นใจต้องนิ่งอย่างเดียวนะแล้วก็ต้องนิ่งนุ่มละมุนละไมสบายผ่อนคลายต้องเริ่มต้นด้วยความสุขซะก่อนนิ่งในระดับที่ไม่ทุกข์แต่ยังไม่สุขแล้วก็ก้าวไปสู่ความสุขเป็นพื้นฐานคือกายมันจะโล่งโปร่งเบาแล้วก็สบายใจสบายรักษาความสบายสติก็สบายให้สม่ำเสมอต่อเนื่องไปเรื่อยๆถ้าภาษาอังกฤษก็คือ let it be คือปล่อยให้มันเป็นไปอย่างนั้นเมื่อสติกับสบายมันไปด้วยกันแล้วก็ให้มันสม่ำเสมอแล้วก็ปล่อยอย่างนั้นไปเรื่อยๆโดยไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ให้มันสบายปล่อยให้มันเป็นไปอย่างที่มันอยากจะเป็นนั่นแหละแล้วก็นิ่งเฉยมีอะไรให้ดูเราก็ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆโดยไม่ต้องไปคิดอะไรทั้งสิ้นดูไปโดยปราศจากความคิดเหมือนดูทิวทัศน์ดูเฉยๆสบายๆนี่คือกลเม็ดเทคนิคหรือเคล็ดลับที่จะทำให้เราได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวหรือพระธรรมกายในตัวอย่างที่เรานึกไม่ถึงทีเดียวสิ่งที่เราก็เคยได้ยินได้ฟังว่าธรรมะเป็นของลึกซึ้งยากต่อการเข้าถึงนั้นเมื่อเราทำถูกหลักวิชาและมีความเพียรสิ่งที่ลึกซึ้งมันก็ง่ายต่อการเข้าถึงได้อย่างสบายๆลูกทุกคนเป็นผู้มีบุญที่สั่งสมมาดีแล้วจึงได้มาถึงในระดับที่ลงมือปฏิบัติหรือแต่หลักวิชาแค่นั้นนะทำให้มันถูกหลักวิชามีสติสบายสม่ำเสมอและปล่อยให้มันเป็นไปอย่างนั้นให้มันเป็นไปอย่างที่มันอยากจะเป็นคือนิ่งนุ่มละมุนละไมโล่งโปร่งเบาสบายใจขยายออกไปอย่างไม่มีขอบเขตเห็นดวงใสๆเห็นพระใสๆเห็นแสงสว่างภายในนะจ๊ะเวลาที่เหลือต่อจากนี้ไปอากาศกำลังเป็นใจกำลังสดชื่นเบิกบานให้ลูกทุกคนหยุดใจนิ่งนุ่มละมุนละไมกันต่อไปให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวทุกคนนะจ๊ะต่างคนต่างทำกันไปเงียบๆKunchapan, we should follow Lampo's suggestion during our life. He has taught us so many wonderful things, but I do believe that you have something that you would like to mention to our viewers now. Yeah.
We should let go out of all worries and let our unclear minds become filled with the clearness and purity by imagining our own Pratamakaya at the center of your own body, which is 2 fingers breadth above your own navel. You should make it clear and bright all time until the coming April 22nd, the day of casting the Pratamakaya images. Yes, you are right. Making your mind clear without any worry is a very important thing to do. And on this coming April 22nd, we will cast the Dhammakaya Buddha images together. Maybe some of our viewers would like to know what is the Dhammakaya Buddha image is for. Well, then our viewers would have to stay with us until the end of our program and try to watch DMC. Then they will know what the Dhammakaya Buddha images are for. Then we should start the next part of the session today, and for us to see what else we have that is interesting. This week, we will hear the VIP guest of the program, Mr. Chandra Brahma Gamage, Commissioner General of Buddhist Affairs of Sri Lanka, talk about his impression of the Dhammakaya Foundation's projects. Swadika, I'm Jantipa Livingston. Today I'm come with Dr. Suvat Surya Sangpet. Swadika. Dr. Suvat, today we have the interview with Mr. Chandra Prema Kamage, the Commissioner General of Buddhist Affairs of Sri Lanka. Yes, today is very honorable of our program today. Yes. Because yesterday we have Maha Busha ceremony. Yes. And today he will come our guest on this program from Sri Lanka. Swadika, Swadika. the Commissioner General, and would like to introduce yourself a bit for people, our audience, to know about you and Sri Lanka. I am Commissioner General of Buddhist Affairs. I am working under Ministry of Religious Affairs and Moral Upliftment in Sri Lanka. All Buddhist activities which relevant to temples and the Buddha Sasana under the government are conducted by our department. We have engaged with all the temples in Sri Lanka. Okay. Yesterday you have visited the Dhammakaya temple and you attend the ceremony, Makabusha ceremony. And how do you feel with that ceremony? I have great pleasure to participate that ceremony. I saw everything was well organized. We also have to learn a lot of things from that ceremony. We were very interested in that time and we learned so many things from their habits, from their behavior and all organization things. Yes, and in Sri Lanka, what do you think that, because you've been in Sri Lanka so many times, and over Sri Lanka they have the ceremony like this, you call Makabusha, is the same thing or you call something else different? So normally we have so many activities and programs, especially on full moon 4 days, once in a month. Daily we have normal programs, but especially on 4 days, on full moon 4 days, we have so many activities in all temples. Sometimes we select a special place to have very special things. But normally in all temples we have Attasil programs. That is, normally we observe Pansil, that means 5 principles. But Attasil, that means we have observed 8 principles. Especially on full moon for a day, many people observe Attasil. Children, young people and elders,
they normally go to the temple and observe Atasil, and from morning to until in the evening they are in the temple. I think this is a very admirable practice of Buddhist people to on the Attasila. Yes. As I said earlier, normally we observe Pansil. No? In addition to that Pansil, we have 3 additional seals to observe that day. I think they will behave in very good nature in that on that day. Especially they avoid from all the bad things, and I think they dedicate to correct their lives on that day. Okay. And yesterday you have been practice meditation too. And how do you feel when you see like a lot of Buddhists come from many places around the world, some maybe monks from other countries too, and a lot of Thai devotees come to the temple, or most of them wear white and sit just fill up the temple. And how did you feel with that? Do you have like in Sri Lanka? Do you have a lot of people come to the temple to do the meditation like this too? This meditation, I couldn't say that regarding Atasil. On that full moon for a day, when the people observe Atasil, the meditation program also included in. Other than the other days, on full moon for a day, they have to participate meditation program more hours. Regarding the yesterday program, I was very, very happy, and I thought that this is the way to correct people, and this is a way to turn correct path to the people. You mean meditation is a way to very, turn very the useful right to path. correct people, I think. Okay. They can constrain their mind to do correct things. Okay. Yeah. And we heard that in Sri Lanka, when the full lunar days, is it right? The president or prime minister, they organize it, or they start to have like to come and meditate, to give the holiday to the staff and invite all the government staff to come to the place to do meditation. It's in the government house, the president house. They invite the senior monk come to the government house and Yes, and keep the Dharma Deshana, I think. Dharma Dharma. Okay. Meditation also included in that. Mm-hmm. And also yesterday afternoon you saw the another event of the World Peace Contest, right? It's a path leading to progress. That is a topic, right? It's a contest for students and teachers, right, to learn about Dhamma from the Lord Buddha and to take an exam. How do you feel after you see all those students and coming for those plaque awards? Yes, very important event. Peace is very important, I think important matter all over the world now. This topic is spoken all over the world these days. Therefore, the peace is very important. This type of contest, this type of context will helpful to achieve peace, because as you said, that the 4 members all together, they are writing for one test. That is not only a test. I think it should not be limited for a exam. We want to use it as a we want to
use it as a very good instrument for change in children's mind. That should not be limited for an exam. When he write in or when he understand in the textbook, he should think regarding correct path and the good attitudes. Not only him, but also their parents also learn something through that textbooks and through that exam. You mean that parents should involve with the projects too? Yes. Certainly, parents will be participated. Why do you think like should that? be transmitted. They should be participated because when they answer with their children, sometimes if they have some mistakes in their lives, he think twice, and sometime after following he will correct that bad things, I think. You mean that the parents will be able to learn the Dhamma in the same time as their own children? Yes, they learn together. They learn together. They learn from the textbooks, not only from textbook. When they answer in the question, they discuss. I personally participate one exam center. They talk together and answer. Then sometimes he can't understand through reading the books, but he can understand when he write in to answer. They select some questions and select some answers. They choose the correct answer. When they choose that correct answer, sometimes he think twice to correct his mistake. Definitely, some people correct their mistakes following day, I think. The Dhammakaya Foundation sees the importance of maintaining Buddhism in this world, and many people in Sri Lanka have understood this principle. The Commissioner General shows his interest in many of the projects of the Dhammakaya Foundation, especially the World Moral Renaissance Project. His responsibility is to take care of all things which involve Buddhism. He tries to find the good things for his own people to try and practice for Sri Lanka to be a better community and country. He had joined the Maghabusha ceremony at Wat Prathamakai and had seen the ceremony and lots of people who were so disciplined and have the highest respect for Dhamma, and most of them were so kind. He was very impressed, Jenya. Yes, he saw the ceremony at Wat Prathamakai as a good example of practice for his own people in Sri Lanka to follow. He said that normally Sri Lankans practice 5 precepts. That is very admirable. Yes, from his conversations, temples are considered as important place for Sri Lankan because children and adults go there. The most important thing is meditation, and it is very important for Sri Lankans. This is why Sri Lankan has such a strong Buddhist tradition. Yes, this is the reason. However, we will continue the interview next week. Now we will hear the teachings of Dhamma from Venerable Pranikalas Thanisaro. We will continue with the teaching of Sutta. Let's listen to the teaching now. If a person doesn't have right view and the outlook they have on the world is one which basically denies the point of even trying to train yourself spiritually, then that person would correspond to an outlook of the world which we would call wrong view. And how that is connected with the sutta we're studying today is that King Payasi, although he had an interest in many spiritual things, did subscribe to wrong view because he had made some attempts
to do what in those days might be considered scientific experiments, and he come to the conclusion that when people die, then that is the end of the story. Okay? Who was one of the enlightened disciples of the Buddha, who was very well known for his ability to explain things in detail, and especially good in dialogue with others. And wherever he went, then people would flock to hear his teachings, because often he could explain things in detail which they'd only heard from the Buddha in brief. In fact, Kumara Kassapa was very much born to be. He had a nun as his mother. Does that sound like a bit of a contradiction? How can nuns have children? Well, not all nuns were born nuns. And there was a particular woman, newly married, who met the Buddha, and after hearing his teachings, decided to renounce the world, and with the permission of her husband, entered the monkhood for women, becoming a bhikkhuni. But after a short time, it was noticed that she was pregnant, and if she had become pregnant as a nun, then she would be thrown out of the monkhood. And we meet again the personage of Devadatta, who you remember from the Samanyapala Sutta, usually said everything that was contrary to good sense and to what the Buddha taught. And he said, oh, you don't need to wait to find out how this nun got pregnant, just throw her out of the order. And the Buddha wasn't rash in his decision making, but he said, no, we're going to form a committee to give an opinion about this, and more importantly, we're going to wait until the full term of the pregnancy, and then we will know when the baby was conceived. And then at that time, we will know whether she is guilty of a transgression of the monastic rules or not. It turned out that the length of time between the birth of the baby and her ordination was less than the 9 months or 10 months as it was in those days. So she was allowed to keep the child, and that child grew up as Kumara Kassapa. So he was the child of a subsequently enlightened nun. Okay. And to cut a long story short, Kumara Kassapa visited to the kingdom where King Payasi governed. And when King Payasi looked out of his castle window and saw all the people flocking to hear teachings from Kumara Kassapa, then he wanted to go and listen to the teachings himself. And he had a lot of questions on his mind, which perhaps he'd been saving up already for a long time, about things concerning right and wrong view. And when he met up with King Payasi, the first thing which Kumara Kassapa asked him was whether he believed in the existence of other worlds or not. So other worlds as in outside of what you can see with your naked eye. So is there anything apart from humans and animals in this existence where we live? And Gu Payasi said that he didn't believe in anything other than this human existence. Anything which went beyond what you could see with your naked eye, then he didn't believe in any of it anymore. So just to set him in his place to start off with,
Kumara Kassapa said, well, what about the sun and the moon? Are those not other worlds? You can see them with your naked eye too, but yet they are not worlds with human beings on them, so, you know, they must also exist, but they are not human worlds. So immediately he was setting himself up to basically to take to pieces all the arguments of King Payasi. Then we come really to the point of why King Payasi doesn't believe in the existence of other worlds. It's not that he hasn't tried to believe in the existence of other worlds, but rather like an empiricist or like a scientist in the present day. Anything which he could not prove by empirical evidence, he didn't believe that that thing could exist. So maybe before we go into the details, I should ask you first of all about whether you think that matters of life and death and the afterlife and where we came from before we were born and things like this, do you think this could really be researched in a satisfactory way by scientific means? Even the king has to listen to Dharma. If not, his life would be full of mistakes, like as ordinary people. Yes, you're right. The higher our position, the higher the danger. All our decisions would be wrong if we do not listen to Dhamma. If we open ourselves to the opportunity to listen to Dharma, even though we do not believe everything, but whatever obstacles we have to face in our lives, at least we will know the reason why they are there. And also we will know how to make our lives better. Just knowledge of life is not enough to lead a better and correct life and livelihood. Also, to avoid the unhappy realm and be in the heaven realm. So this is why we should have the knowledge of Dharma and should practice it too. When we can know, our lives are complete. I agree with you. Then dana, or generosity, keeping precepts, and practicing meditation are the most important things to do in life. So let us now turn our attention to the happy stories of people cultivating merit. The Buddha statue's casting ceremony to enshrine on the top dome of the Mahatmakaya Shettiar, April 22, 1990. April 22nd is internationally proclaimed as Earth Day. Coincidentally, it is the birthday of Prarajapavana Visuddha, Lumpur Thammachayo, the abbot of Wat Prathamakaya in Pathum Thani, Thailand. April 22, 1990, marked his 54th birthday. His aspiration as an exemplary and eminent Buddhist attracted Buddhist people from around the world to come and participate in the Buddha statue's casting ceremony. This statue was to be placed on top dome of the Mahatmakaya Shettiar. The golden statue, the first of the Dhammakaya Buddha statues placed on the top dome, was bestowed to him as a token of gratitude and the love with great respect towards the abbot who had given so much to the world. Every participant that took part played a major role in making the day's event happen. Through their generosity and their effort to pursue with their friends and to see the true benefits of their giving, they have given their jewelry of gold to Buddhism in order to sustain the life of Buddhism and its teachings, in the knowledge that this great act of generosity will help serving them to find fortune.
which will benefit them in this life and the next. After meditating until the mind is bright and clear, the casting ceremony begins with Parajapavana Visit, who first dropped the gold nugget in the mold. The representatives of the congregation then also follow suit by placing their own piece of gold into the mold. At that moment, no thoughts arose except for the picture in their own minds of his or her own Buddha statue gleaming in the brilliant sunlight. They realized that as soon as the Mahadhammakaya Shediya was completed, all Buddhists will come here to practice Dhammakaya meditation of the Lord Buddha. Therefore, they would also gain wisdom that will help them restore peace and make the world a better place. ดังดวงดาวฟ้าดวงตารัตติการไม่อาจกล่าวขานคุณท้องนภาเชษฐ์ปุณธริการาชินีบุตร The auspicious ceremony to establish the golden Dhammakaya Buddha images on the top dome of the Mahadhammakaya Jediya, Sunday, February 7, 1999. From the starting point of its construction, many times you could see hundreds of thousands of Buddhists that had gathered there to witness their work, dedication, and effort. The rapid progress may have helped to change the antipathy fields to the construction site of the Mahadhammakaya Jediya. It was not long after the day when the first pile was driven into the ground until today, when the principal Buddha image was about to be enshrined in the dome of the Jediya. It was one of the brightest days of all humankind, which happened when many hundreds of thousands of people meditated together to purify their minds, following the leading voice of Parajapavana Visu, the abbot of the temple. During meditation, everyone was taught to focus their mind at the center of the body, using Dhammakaya Buddha images as an object of meditation. The one who can effortlessly keep the mind at a standstill will have a picture that becomes vividly clear to them. If this occurs, then they would be able to possess the invaluable quality of the Buddhahood, as their aim was directed towards the quick success of building the Mahadhammakaya Jediya. As the special ceremonial moment arrived, the golden Buddha images of Parajapavana Visit were lifted to the top dome. During that time, the monks and the congregation chanted in homage to the Triple Gem. Mahadhammakaya Jediya is the Buddhist focal point, which has recorded the life and times of incalculable true Buddhists, who sincerely devoted themselves for the benefit of others and pure merit. Likewise, the virtues and values of the congregation, who are the devoted followers of the Lord Buddha in every step, these qualities shall be preserved and be passed on to future generations. At this special place, everyone will find no tears of sorrow, only tears of pure joy. This Buddhist inspirational shrine, which evolved from the true faith of the people, transforming into a pure energy of merit, surrounding the Mahadhammakaya Jediya, stands for the peace of the world. I have learned that making a dana or donation, if someone has done it for you, it will be not the same if you do it for your own self.
Yes, because if we do it ourselves, then we would get all the merit. If others have done it for us, we only have part of the merit, same as when you say Anumotana Bun. Merit is considered the most important things in life because our lives need it as a support in this life and the next life. Yes, because our journey does not end after this life in this world. We still have to face what lies ahead in the next world. As we listen from the Venerable Pra Nicholas Thanisaro, he have taught in self-development session earlier, do not be negligent in any life, or you will be sorry later. Your comments and questions are always most welcome and can be sent to our address at worldwideweb.meditationforpeace.info. So everyone, please be a part of this great success in completing the Great Dhammakaya Shedya together. And do not forget to join the event on this coming April 22nd. Both of us have to say goodbye to you now. See you again next week. สวัสดีค่ะ Sawadee krap.